Samarita anguru kwanjere Orubundunya se wodi ya Sameta omwana Faith Nyagusira nigaro omwana one niga imogeta agajiru no muronde kurwe getuki muno musani akamuira muno omuntu munyoma kera moira niga imogeta akamongenta akamutinde kalitu kerierio ona twachire gwaka chisimi koruge so mwana ya chiete ari umuteja mumuro yako bwate simi otongaina ngango irande Faith nyomba rakita kumuikeri mbaka munero manyana achite kurike message ngani gongitete Faith mobegete nyaro yegetanda ona Faith niga kule otigire omwana oyo moke oyaba ibuli batanyare korenda oganiri wasome skuru wana totegete obwene serikali nyare kwa gutubwate si tonyoro obwene bwa Faith etanguru Bernard Birundo Nchabo orwase ekenyoro kya Nyanuguti Sub-Location Itumbe Bondonya otono moichano monene asenge njogo sira ku mwana Faith oyo bete okonyomose ase ekenyoro kya egetuki bumachoge wango iga twanyorete reporting omwana oiga itire na gotinde kunyomba kara twacheta asa iyo na twanyorete kene omwana oiga itetwe na gotinde kwa tukamurusio akairwa ase mochari ya Ogembo asitongobegete twari gosaba muna abantu bekenyoro omwana oyo nayo bwendu yane oboene bororokana ase omwana oyo igiare ngo toichanete tori koragera ndo yogora kende etosinyire ase ngejo ku mwana oyo akorende na twari gosanga abantu ba minto moto bwatesie yo minto nyondali yo minto Innocent Obiri yo minto Simbarati mosoime moto bwatesie oboene bu mwana obororokane ekiagera ngo tukubine omwana okora matemo na ndo wetete buya gatigetaga mwana gake ku mwaka oyo